Agabe mak tutu muliate mak. Jadi di roha jumuluh kami. Marsat tabi manang mangido tiki tuamu na tuan huta no parsangapi hami. Terlumobi dita namar hamarangi pino parjuputa. Tuga si hobi. Alanunga manukun ima dilapatan ni perpunguata di hari nauli di hari naringganon. Na tuan ni huta. Ope partikianon asa jumuluh ita masih padu satahi dita namar hamarangi. Asa sadaru hatta dinalau mengalusi na tuan ni huta. Topek manuaing partikianon ima dihahata pertubu marga sileben. Partikianon upasaha ma tuita kana berdonga tubu. Tubor sak sirumonggo. Oh, udah ya bisa jalan orang ini. Saya mama kata. Saya minta makatahon. Aje di muliate mak molope arung dia takapa doan ni tua. Saya silopa gadong 2 silopa puli. Molope tutu kita makatahon mengalusi dia hatani yakkan tua ni huta. Banang sudi mahita dapotan uli. Jadi na parjulu sahali mauliate gurang matutu di pasaha nasarohan nami. Tuhamuna saluhna na parsanga pihami. Na tua ni huta dongas sarika nami. Iman di siala marnyang nilakka dohamu. Dina mangadopi gokodo jojo nami. Diari nauli diari narengganon. Jalan waing petutu akaraja nami raja ni huta. Dinang hudul hita marlagi-lagi tiar asa tiar matutu panggabiat tiar ma parhorasan. Ditupa amatan na mertua. Dihitak ka na mardongas sa huta. Tujuluan nyaryo. Jalanunga tutu si kopita marsipanganon na sadiay. Akaraja nami raja ni huta. Molo pesongonido penaboy. Natarpatu pahami diari nauli diari narenggano dalan nami pasangap to kamu. Palias may tokama dadatuis na hulaw kami maradopok kamu. Alay dati petutong anong holi di patupahami. Anggiya malas martangyak kamu tutuhatta. Asa marlipa gadda na ni hulit nami tujulan nyaryon. Asa boy tutu patupaw nami. Dinalaho pasangap po kamuna. Natuwa-tuwa ni huta donga sarika nami. Dia ka harwa marharwa tujulan nyaryon. Atok kata ni natutuy maronon nami. Si titik masigopaho madilangguna. Oti so sa dia penaboy tarpatu pahami. Say ditabay tuhata ma pasupasuna. Dinang manukur rajay dihata ni ida masak naso sa dia panggabiya parhorasan. Sidok boti ma raja ni huta. Maulati ma diha muna ko nanti. Alay Usman. Ya, panggabiyan parhorasan. Usman. Gabe matutu aku minauras say marakuk do tutu nauli mardongat doing ngunadengkan. Asa syaku songon na hudul sirongas songon na merdalan. Takas main na ujua purba takas sama ujua kola. Asa takas mahita tutu maduma asa tukas sama saha mamora. Asa syaku ni panggabi syaku ni parhorasan. Tung takas matutu hami marbuah-buah. Leo kamu maju raja ni uta tike sa huturi-turi atok kami akan solo di pusu-pusu nami. Di hari-hari nang salpu ima di anakon nami. Di naung mamuka rumah tangga nasida. Adong do diakka paduhan ni tua-tua. Hatop adong naniaduna lebat adong pinaimana. Marhitei maka raja ni huta. Diakka minggu nang salpui nungalaw hami madapotor raja ni hula-hula nami. Ima rajai marga nadeak. Usuruk kami tuhang ni bagas nasida madapoton nasida. Setabi ma huralak mate yak kapakate ku nadadap. Jalan nunga dibul hami nunga jupang aka pakateon nami. Nalaho majalo manang pasaton batu sulang mahami. Tuhula-hula nami marga nadadap. Arong do diak kapaduhan ni tua-tua. Hati tioran nina bukulan ni rumah. Pamit tora do yanggo akka raja ni huta do ngasarikat. Marhitei maka raja nami hotak kami hamuna. Diari nauli diari narengganon. Mangido hami di panuturut terlumowi ma di gogomuna. Asa totong ma ria rohamuna kana tutuan huta nami. Nalahu mangurupi hami. Dinalahu manggar batu sulang ma hami. Topet mai di tanggal 10
tanggal 10 bulan onom ima di hari Sabtu. Ia manukum batong rajai ima si aku song naudul ima si rongasong na berdalan ima si takasna si dok boti ma raja ni huta. Mau natin magihamunan. Wari dok takas subigi. Kurang takas. Setiap jo raja nami. Aku menurut na urang harus si gugu suaraun. Urang takas subigi amang. Mangido pamulok kamu Tuhan do masyarakat. Gabi. Dia doang Ibu Mau lihat ma raja nami raja ni itu anu ngatakas nakani kuha tahun dinalahu manggar batu sulang mahami. Ima turajai marga nadadap. Topik media hari Sabtu. Asa mangidu hami di panutiro do di gogomuna. Dang tolak hami nalahu mangulahuni. Alai pos dorohan hami. Merhite dia kapangurupi muna di gogo. Do nang dipikiran. Ima raja ni huta. kamu masih dulu binadik kan tuh kami tahu kamu nak. Iya. Jadi boleh sih mas. Di yang kamu kamu ya. Kami masyarakat. Tadi rumah. Mau lihat ma, dia muna tu ni huta nau parsangapi hami. Jala ada orang somanak kasih rajai taringok di sipatu pauta. Ima toho mai di hari Sabtu. Gudang na 7 kilo. Sudah 10 kilo. Iya. Hah? Gudang ni si Patu Pauta. Orang ini. Iya. 50 kilo. Ah, mau lihat ma Raja ni huta. Gudang ni nalau si Patu Pauta 250 kilo ma jalasian 600 nya ma Raja ni huta. Jadi,